Halo guys, hari ini kita mukbang lagi. Habis ini video pertama mukbang. Mukbang kopi hijau yang udah dipotong-potong ya. Habis mandi. Tadi yang kopi hijaunya tuh yang gede tapi apa ya, Amerika. Ini anggapnya anggur hijau kagak ada biji. Suapannya belum dia tuh suapannya tuh. Sekali lagi ya suapannya ya. Suapannya nih ya. Jatuh ke alamat. Itu tadi bukan tapi suapa kayu itu ya. Ini kasih kameramen cobain. Kameramen cobain kameramen. Jadi nggak ulek kan? Nggak tahu. Kagak ada alat bob yang buat ngalusin. Apa ada? Penyawa. Enak enggak? Ini duitnya om. Duitnya. Kayak gitu ya kan? Enggak. Kayak dulu. Kayak itu. Kayak dulu. Apa? Tenang aja ya, kayunya udah dicuci. Kanan ini Nanapan punya sendok. Hebat, sendok. Udah dicuci. Udah. Selesai berarti ya. Suapan terakhir. Bismillahirrahmanirrahim.